luas, tapi benar-benar kosong. Kita akan uji nyali di sini dengan peserta baru. Oke, baik, kali ini tim Bukan Paranormal berada di sebuah bangunan kosong yang infonya dulu ini sebuah yayasan. Kita akan coba eksplor ke dalam. Menurut warga sini sih katanya angker. Kita juga nanti akan coba untuk tanya-tanya tentang sejarah bangunan ini dulu gimana. Oke, mari kita eksplor. Untuk bangunannya cukup luas, kosong. Assalamualaikum. Ibi. Sana ada tangga. Ini bangunan ini terdiri dari 2 lantai, atas bawah. Dan bangunan ini nggak pernah dipakai sama sekali. Dari pertama berdiri. Wow. Kita akan coba menuju ke bangunan bagian belakang. Oh, ini. Oh, ini pintu belakang. Oh, ternyata bangunan ini terdiri dari 3 lantai. Yang 1 basement, lantai 1, lantai 2. Ini lantai 1. Kita akan cari tempat untuk uji nyali. Oh, bangunan belakang ada, tapi kita nggak bisa masuk, kita nggak bisa lewat karena banyak rumput-rumput. Bangunannya masih setengah jadi. Baik pemirsa, kali ini saya sudah berada di dalam Yayasan Terbengkalai. Saya berada di posisi lantai 2, dimana yang menurut Mas A ini tempat yang paling kuat. Ya, Benar begitu, Mas? benar sekali. Soalnya tadi saya dari lantai bawah, udah gitu naik ke lantai 2 dan 3 ya Mas ya. Lebih banyak penghuninya ya di lantai 2 Mas. Kalau untuk penunggu-penunggunya yang sampai lihat seperti apa? Saya barusan coba ke bawah. Di situ kebanyakan anak kecil ya Mas ya. Seperti ya tuyul juga Mas. Kalau di lantai 2 ini sosok siluman juga ada. Dan di atas tangga yang nomor 1 ini Saya baru dengar nah langkah kaki di atas.
Kalau saya barusan di Serius? sini, benar, iya di sini. Siapa bilang bohong? Nah, kalau di tangga nomor 1 ini ya Mas ya, cukup ya banyak juga Mas. Cuma di sini penjaganya gendruwo ya Mas ya, nomor 1 ini. Kalau di atas pojok rata-rata siluman, ada siluman kera. Siluman keras selalu muncul Mas. Benar. Soalnya kan dia seperti cicak merayap kan Mas. Ya, jadi begitu aja Mas ya. Nanti kita eksekusikan dengan peserta yang ngomong Mas siapa tadi? Mas Arif, Mas bisa Arif. juga dipanggil Kang Arif. Penampilannya beda ya? Oke, siap. Soalnya baru beli nih Mas ya outfitnya. Oke, kalau gitu mungkin untuk tempatnya bisa dinetralisir dulu Mas. Tapi seperti biasa, Siap. menetralisirnya bukan untuk menghilangkan hantu, Iya. tetapi untuk memanggil. Oke. Siap. Ya Hoddam Muhaddam. Ya Hoddam gaib. Ya Rijaullah hadir. Ya Hoddam Muhaddam. Ya Hoddam gaib. Ya Rijaullah hadir. Sangat kuat sekali Mas Roy tempatnya di sini Mas Roy ya. Oke, gitu Mas. Belum saya panggil semua juga udah lebih banyak sih Mas Roy ya. Dan Udah juga daripada tempat kemarin. nah benar. Dan niatan kita di sini juga Mas Roy ya bukan untuk ya ingin saya membasmi jin-jin para jin di sini, makhluk gaib di sini ya Mas Roy ya. Dan di sini saya akan beruji nyali juga kan Mas Roy dengan peserta baru kita Ya. yang akan beruji nyali di lantai 2 ini Mas Roy. Nah, nanti kita untuk peserta baru kita Mas Roy ya. Nanti duduknya di sini Mas Roy. Ya. Oke. Nah, nanti untuk peserta barunya juga nanti saya kasih arahan sedikit jalan juga ya Mas Roy ya, dan ke lorong bawah sini Mas Roy ya. Nah, soalnya di sini yang paling terasa panas Mas Roy. Mungkin untuk pesertanya bisa kita panggil dulu Pak. Nah, monggo, siap. Untuk Mas Adit bisa ke depan kamera. Ya pemirsa, sepertinya ahli spiritual kita sedang melakukan interaksi dengan makhluk di sini. Oh, dan ini Mas Adit. Mas Adit sudah datang Mas. Ya. Bisa dijelaskan Mas? Siap. Untuk Mas Adit ya, nanti posisi sampean di lantai 2 sini ya Mas ya. Dan Anda duduk di tangga nomor 1 aja ya Mas ya. Kalau di nomor 2 kenapa? Jangan Mas. Sudah saya duga, makanya saya kira nomor 1 aja Mas ya. Kalau nomor 2 bahaya Mas. Oh. Karena di sini Mas ya, Iya. penghuninya bukan sosok makhluk gaib doang Mas. Di sini juga ada siluman. Pokoknya silumannya pas di atas dinding semua pojok-pojoknya Mas. Mengelilingi di lantai 2 pas tangga ke atas Mas. Nah, untuk Mas Adit nanti ketika Mas Adit mendengar suara apapun di bagian mana, Mas Adit bisa langsung ke kanan kah ke kiri gitu ya Mas ya. Sambil interaksi. Nah, benar. Dan nanti kalau semisal Mas Adit tidak kuat dengan keadaan di lantai 2 ini, Mas Adit bisa lambaikan tangan di kamera ya Mas ya. Ya, Dan siap. nanti saya sama Mas Roy yang akan menjemput Mas Adit ya. Ya. Nah, untuk Mas Roy sudah cukup Mas ya. Oke. Kalau gitu, kalau Mas Adit sudah siap, uji nyali bisa dimulai sekarang Mas ya. Siap. Ya. Udah tinggal Mas ya. Ya. Akhirnya saya mendengar suara langkah kaki dari lantai atas. Hawa sudah mulai dingin.
Sepertinya mereka tidak mengizinkan saya naik lantai atas. Astagfirullah. Sepertinya penunggu di sini sudah tidak merelakan saya ada di sini. Kamera, kamera, kamera. Tidak kuat. Mas Arif, Mas Arif masuk. Baik, Mas. Mohon Mas, ada air Mas, soalnya lemes. Benar. Lurusin Mas, lurusin. Tolong minta tolong lurusin dulu. Airnya Mas, kasih air dulu Mas ya. Iya, masih agak melemas Mas. Kasih minum dulu Mas. Kejapnya belum muncul. Setannya nggak mau minum. Mas, mohon dipegang belakangnya Mas. Mas Adit, bisa dengar suara saya? Assalamualaikum. Salam. Bisa dengar suara saya udah Mas? Ya sudah Mas. Gimana Mas? Masih lemas atau gimana Mas ya? Masih lumayan lemas Mas. Apa yang Mas Adit tadi yang bikin lemas begitu? Ada sosok apa? Banyak godaan-godaan Mas di sini Mas. Di mana itu Mas? Apa di atas, kiri, kanan? Di lorong mau ke bawah ini Mas. Iya. Yang terakhir berarti ya Mas ya? Iya Mas. Yang sangat menyerikan. Mungkin Mas Adit melihat ada sosok apa tadi di bagian atas dan di lorong? Kalau di atas ada suara jejak kaki seperti anak kecil. Untuk Mas Adit, saya bangga juga dan sudah menyelesaikan uji nyali dengan yang kekuatan yang sangat berat Mas Roy dan panas kan. Jadi mungkin ya alhamdulillah sedikit lemas masih kan. Cuma tadi emang bener Mas Roy, banyak yang menyerang di atas. Bener Mas Adit? Ya Mas. Ya udah Mas Roy, mungkin Mas Roy Kondisi peserta kita sudah netral berarti. sudah aman, cuma tinggal lemesnya aja Mas Roy. Lemesnya itu kan karena ya kaget itu. Minum dulu ya Mas Adit ya. Udah Mas, peserta kita bisa dibawa dulu Mas. Soalnya bener-bener sangat menyeramkan dan panas tempat ini Mas Roy ya. Monggo Mas Adit ya, ikut sama Mas Roy. Ya Mas. Oke baik pemirsa, untuk malam ini peserta kita kembali menyerah, tidak bisa melanjutkan uji nyali lagi karena gangguan-gangguan yang ada di sini Mas ya. Sangat berat emang Mas Roy. Di sini tempatnya paling berat di sini daripada di lantai 1 sama 3 Mas. Di lantai 2 emang yang sangat kuat. Gitu. Ke lorong bawah sini Mas Roy, itu sudah banyak anak orang-orang kecil juga Mas Roy. Banyak ya menghadang juga Mas Roy. Saya kalau ke lebih dari ini, jadi saya dihalang terus Mas Roy. Di sini Mas, di lorong ini. Kalau untuk yang di atas, penjaganya emang kuntilanak itu Mas. Oh gitu. Iya benar. Baik pemirsa, mungkin untuk uji nyali kali ini kita akhiri. Pesan saya juga untuk semua yang akan daftar dan ikut uji nyali kita nanti
selanjutnya juga mas ya. Harus punya mental yang kuat. Benar ya. Karena Jadi karena selama ini peserta kita sungguh penakut semua ya. benar. Iya Hanya Mas ya. Arif saja yang berani di sini. Iya. Untuk malam ini saya rasa sudah cukup. Jadi kita akhiri saja. Jangan lupa tetap support kita Benar. dengan cara apa, Mas? Di subscribe dan di pencet tombol like-nya mas ya. Oke, terima kasih. Iya.